On varajane hommikutund. Päike on juba ammu tõusnud ja õhk on täis värskust ja linnulaulu. Kõrval mühisevas jões otsib toitu üksik valge haigur. Pargiteede ääres õitsevad akaatsiad. Varajased prouad jalutavad oma koeri. Puudel ja maapinnal tegutsevad mitut liiki ja mitut värvi rästad. Lisaks neile veel minu jaoks täielik üllatus, mustad oravad. Jões toimetavad ja kaldal häirimatult puhkavad lagled ning pingil mediteerib vana indu. Ning ümberringi lokkab rohelus ja veel kord rohelus. Raske on arvata, et sellist pilti võib kohata ühes rohkem kui 4 miljoni elanikuga suurlinnas. Kuid kui on tegemist Torontoga, siis on see võimalik. Saabusime siia linna, kus Peeter on sündinud ja kasvanud 28. juuni õhtupoolikul 2006. aastal. Ja nüüd, olles end välja puhanud ja jättes Peetri veel magama, haarasin kaamera ja ruttasin jätkustama kõike uut ja huvitavat, mida lootsin siin teisel pool maakera kohata. Alustasin oma iseseisvat tutvumist Torontoga Amberi jõe ääres asuvast Brühl-Etienne'i pargist, mis asub otse Peetri kodumaja taga. Jalutasin mööda jõge oma paar kilomeetrit ning tagasiteeks valisin tänavat. Pärast mõningat mõttetööd ja väikest seiklemist leidsin meie majaga üles. Tere tulemast Vabaõhumuuseumi nimega Black Creek Pioneer Village. Kuna Peeter läks kohtuma oma emaga, otsustasin mina aega veeta siin. Kõigepealt väike tutvustav ülevaade paiga kohta, kus ma viibin. Pärast laastavat orkaani nimega Hassel 1954. aasta oktoobris, mis tõi endaga kaasa üsna suuri purustusi, hakkas Amberi orgu konserveerimise valitsus omandama ja kaitsma orgu ning üleujutatud madalat lauskmaad kui pargiala üha kasvava Toronto piirkonna jaoks. Selle organisatsiooni ettenägelikkuse tulemusena omandati maa-ala Black Creeki jõekes ümbruses. Leiti, et on oluline kaitsta seal asuvaid ajaloolisi varaseid taluehitisi ning nende baasil arendada välja muuseum, mis tutvustaks Ontario asustamist ja varasemat eluolu. Tõelised esimesed asunikud praeguse Black Creek Pioneer Village asukohas olid Daniel ja Elizabeth Stongid, kes alustasid siin oma abielu 1816. aastal, talus nimega York County. Puhastades ja harides maad ehitasid nad siia oma esimese elamu, pisikese palkmaja. Mõne järgneva aastaga lisandusid suur viljaait, sealaud, suitsutamistare ja lõpuks ka suur uus elumaja. Stongi varmi ehitised moodustavad praegu muuseumi südame. Muuseum kasvas ümbruskonnas kohale veetud hoonete arvel. Varmile ja elumajale lisandusid sepikoda, võõrastemaja, elumajad, peski, kool, palvemaja, poekesed, raekoda ja palju muid ehitisi, mis on vajalikud ühe asustatud punkti normaalseks funktsioneerimiseks. Praeguseks sümboliseerib Vabaõhumuuseum tüüpilist 19. sajandi küla. Tollast elanike riietuses giidide seletused aitavad muuseumi külastajatel paremini mõista ja orienteeruda Kanada ajaloos. Igatahes on Black Creek Pioneer Village'is veel elus mineviku šarm ja võlu. Õhtupoolikul teeme jalutuskäigu mööda Amberi jõekallast kauli vana kivisillani. Tulge minuga kaasa.
näitan teile veel ilusat maad Veski Amberi jõe ääres. Siin Toronto südamal. Siin asub ilus restoraniks ja spaaks ümber ehitatud vana Veski. Old Mill linn on koha nimi. Muidugi on põhiline osa kompleksist juurdeehitus, kuid see on teostatud samas stiilis esialgse veskijoonega ja tulemus on meil näha. Öelda pole midagi halba. Olgu märgitud, et siin me einestasime viimasel päeval enne minu kojulendu. Oli kuninglik lõuna. Veski tagakõrgu 23-korruseline kõrghoone on aga püstitatud Eesti ehitajate poolt. Tagasiteeks valisime jõe teisel kaldal paiknevate eramute rajooni. Majad olid siin tõelised villad, vanad ja stiilsed. Toronto on üks Kanada kõige tihedamalt asustatud linnu. Ta paikneb Ontario järve ääres kahe jõe, Amberi ja Toni vahel. Linnas elab üle 4 miljoni inimese. Ta on multikultuurne linn ja siin on esindatud väga paljud rahvused. Omaette linnaosad on hiinlastel, vietnamlastel, itaallastel, portugaallastel, ukrainlastel ja nii edasi. Nimetus Toronto tuleneb Huroni indiaanlaste keelest ja tähendab kohtumispaika. Esimesed elanikud ehk indiaanlased, nagu neid siin nimetatakse, mõtlesid selle all Amberi jõe suubumiskohta Ontario järve. Aegade jooksul saabus siia palju inimesi. Põhiline rivaalitsemine toimus inglaste ja prantslaste vahel ning 1763. aastal põhjustas see 7-aastase sõja. Pariisi kokkuleppega anti Toronto siis inglaste võimu alla. Oleme teel südalinna kohtuma Peetri ühe kunagise sõbraga nooruspäevilt. Viibisime tal kodus, istusime tänavakohvikus ning jalutasime Ontario järve ääres. Järgmise objektina jäid meie teele Scarborough Bluffs, võimsad tiivakivist kaljud järve ääres. Nende suurim kõrgus on kuni 40 meetrit. Oleks tahtnud ronida ka üles kaljudele, kuid sellest küljest, kus meie asusime, ei olnud see kuidagi võimalik. Ja siin ta siis on, Toronto Eesti maja. Omal ajal oli see üks peamisi kohti, kus Kanadas elavad väliseestlased omavahel suhtlesid. Siin tegutsesid Eesti kool ja kultuuriseltsid. Siit organiseeriti väliseestlaste laulupidusid, estosid ja noorte skautide laagreid. Ühesõnaga püüti hoida kõrgel Eesti meelt ja Eesti vaimu. Arvan, et sellel majal on ka oma panus Peetri kujunemisel selliseks Eesti patrioodiks, nagu ta oli Eestis elama asudes ja on arvatavasti ka praegu. Üllatusena avastasin ma siinsamas üle tänava ka Eesti baptistide kiriku. Kahjuks ei saanud aga sinna sisse pilku heita.
Casalooma. Kuna 20. sajandi algul ei olnud Torontos ühtegi esinduslikku suuremat hoonet, kus võiks vastu võtta kas või Inglise kuningannat ennast, otsustas üks Toronto elanik, Sir Henry, selle siis ehitada. Tööd algasid 1911. aastal ja ehitusega jõuti lõpule 1914. aastal. Osales ligi 300 ehitustöölist. Valminud loss sai nimeks Casalooma. Lossis on 90 tuba ja ehitus maksis 3,5 miljonit Kanada dollarit. Praeguseks hinnatakse selle väärtuseks aga 40 miljonit. Tänapäeval on Casalooma loss turismiobjekt ja kuulub ühele klubile, kes haldab ja hoiab seda korras. Kuid Toronto linnal on plaan võtta ehitis enda valdusse. Lossist viib pikk maa-alune tunnel kõrval olevatesse punasest tellisest hobuse tallidesse. Neid võib pidada lausa omaette lossi kompleksiks ja arvatavasti on need parimad tallid, kuhu ühe hobuse jalg on astunud. Järgmisena tutvusime Toronto ülikooliga, kus oli ka Peeter õppinud. Ülikool ise asub küllaltki suurel territooriumil ja tema koosseisu kuulub nii vanu ehitisi kui ka uue maja arhitektuuri. Meid huvitas rohkem vanem osa. Tudengite söökla. See koht meenutab küll rohkem balleed või peent restorani. Toidu kvaliteedi ja teeninduse kohta ei oska ma muidugi midagi öelda, kuid hoone interjöör ja sisearhitektuur olid küll vapustavalt meelde jäävad. Järgmisena vaatasime üle ühe eksamisaali, jälle väga kaunis ruum. Akustik olevat seal aga selline, et ka sosin võimendub kuuldavaks jutuks, nii et etteütlemisest ei tuleks midagi välja. Saali akustilisi võimeid demonstreeris Peeter meil üsna ilmekalt. Aplaus. Möödunud aegadel paistis religioon olevat ka Kanada ühiskonnas küllaltki tähtsal kohal, sest miks muidu ehitati ülikooli territooriumile ka kabel. Ehitusstiililt oli see küllaltki tagasihoidlik, aga mõjus siiski oma rahulikkuse ja kaunidusega. Arvatavasti on ta ka tänapäeval kasutatav. Ülikooli akadeemilisest vaikusest satume uuesti suurlinna kärarikkasse tänavamiljöösse. Vandamast Hiina linnaosa. Oleme jõudnud Hiina linna Chinatowni. Nagu varem sai öeldud, on Toronto väga paljusrahvuseline ja multikultuurne linn. Hiina linnu pidi siin olema koguni 6. Huvitav oli jälgida vana traditsioonilise hiinapärase ühtesulamist moodsa läänelikkusega. Little Italy, väike Itaalia. Nagu nimi ise ütleb,
on tegemist Itaalia linnaosaga. Millest aga selline lärm? Põhjus on lihtne. Kuna parajasti käisid jalgpalli MM-võistlused ja äsja oli lõppenud matš Saksamaa ja Itaalia vahel, siis on ütlematagi selge, kes võitis. Järgnevalt mõned vaated linnast. Siin on üks tänav, millel asusid varem mitmesugused haiglad. Siin aga on mälestusmärk hukkunud tuletõrjujatele. See on Inglise kuninga Edward VII pronksist ratsa monument Queen's Parkis. Edasi kuninganna Victoria kuju ja olemegi jõudnud Torontos asuva Ontario provintsi vana parlamendihoone juurde. Takseerisin maja eest ja tagant ja otsustasin ka sees ringi vaadata. Kohe sisenedes tervitab teid kuninganna Elisabethi portree Kanada ja Ontario lippude kõrval. Ontario provintsi kaart. Parlamendi istungite saal. Parajasti külastas hoonet ka üks Vene turistide grupp. Pilt, mis kujutab parlamendi esimest istungit, kus kuulutati välja Kanada sõltumatus. Klaaslaega marmorist galerii. Oleme väidetavalt nii Toronto kui ka maailma kõige pikemal tänaval. Young Streeti pikkuseks nimetatakse 19 kilomeetrit. Kuid esineb ka teisi arvamusi. Peeter nimetas ta pikkuseks näiteks koguni 60 kilomeetrit. Mitu kilomeetrit? 60 kilomeetrit. Siin toimub nüüd üks täiesti ebatavaline tegevus, ilmselt mida vähesed meie siin elus oleme näinud, et Grünberg sööb.
Ja söönud taganemisel ja sööb isuga. Tänaval. Mida teha? Maailma pikemal tänaval. Oleme jõudnud Toronto raekodade juurde. Kõigepealt vana raekoda. Uus raekoda. See ehitati 1960. aastatel ja projekti autoriks on Soome arhitekt. Hoonete eest roonib aga Churchilli kuju. Oleme ühes uues suures kaubanduskeskuses, mille ehitamise käigus tuli ilmsiks Kanada kui kodanikuühiskonna tugevus. Nimelt jäi plaanitava kaubanduskeskuse maa-alale üks kirik ja mitu vana ehitist, mis oli plaanis lammutada. Rahva resoluutse vastuseisu tulemusena muudeti ehitusplaane nii, et need ehitised jäid alles ja näib, et kaubanduskeskus ei kaotanud sellest ka midagi. Seega alati ei ole lihtsam lahendus kõige parem ja õigem. Toronto linnale kuulub 17 väikest saart, mis on moodustunud Scarborough kaljudelt, ärahutud ja vooluste poolt siia kantud liivamassidest. Saartel on väga mugav sõita ja nõuab vähe aega. Varem asus siin mitu küla. Tänaseks on neist järele jäänud vaid mõni ja ühte neist me nüüd suundume, et külastada Peetri vanu tuttavaid. Elanikud pidasid pikka ja visa võitlust ametivõimudega, et säilitada saared sellistena, nagu nad praegu välja näevad. Ilma suurte ehitusteta väikesed külad pilvelõhkujate külje all. Saartel on rajatud pargid jalakäijatele ja jalgratturitele. Lastel on siin rajatud suvekool, et võimaldada neil viibida nädal aega vabas looduses. Kasutasin juhust, et ujuda ka Ontario järves. Vesi oli küll külm, aga hakkama sai. Take a chance or two, but time is never wasted when you've lived and learned, and in time it all comes back to you. Tegime ka meie tutvumishetke saarega ja siis pidasime pikniku kuni pimeduse saabumiseni. Tagasi linna sõites avanes laevalt tuledes ära südalinnale väga kaunis vaade.
1976. aastal võeti vastu julge projekt ehitada teletorn kõrgusega 553 meetrit. See on maailma kõige kõrgem vabalt seisev torn ja seda külastab igal aastal 2 miljonit inimest. Torni esimesel korrusel võtab teid vastu Kanada ratsapolitsei vormi riietatud põder. Ülesse torni vaatusplatvormile viib lift teid 58 sekundiga. Sealt avaneb kütkestav vaade linnale ja saartele. Selgilmaga on nähtav ka Niagara joa kohal hõljuv veeaur. Üks asi on vaadata ülevalt aknast linnale ja järvele. Teine asi aga seista klaaspõrandal ja vaadata otse enda alla. Paljud kardavad astuda sellele põrandale, teised teevad seda aga meelsasti. Kujutlege vaid, milline adrenaliinisüst. Fort York, koht, kus praegu asub Toronto, avastati prantslase Ambrulé poolt 1615. aastal. Nagu eelnevalt juba öeldud, tähendas see kohalik indiaanlaste keeles kohtumispaika. See tähendab antud juhul jõe ja järve kohtumispaika. Koht muutus kiiresti populaarseks kaubandusvahetuskohaks ja siia saabus üha rohkem inimesi. Prantslaste ja inglaste vahel tekkisid ja kasvasid pinged ning 1763. aastal puhkes sõda, mis kestis 7 aastat. Pariisi kokkulepe andis ülemvõimu siin inglastele. Siis ehitati kindlus, mis nimetati Fort Yorkis. Sama nime kandis siis ka arenev asumine. Alles 1834. aastal sai Yorkist ametlikult Toronto. Hokimuuseum. See on Toronto populaarne turismiobjekt. Väljapanekud annavad ülevaate hokist ja hoki arengust Kanadas minevikust tänapäevani. Loomulikult on leidnud äramärkimist ka Kanada hoki tippsaavutused, võidud MM-i turniiridel ja kuldmedalit 2 olümpiamängudelt. Ühel hommikul võtsin jälle ette iseseisva uurimisretke mitte väga kaugele meie majast. Ja siin ma siis nüüd olen. Veel üks rahulik roheline nurgake Toronto südalinnas. Park nimega James Garden, Jamesi aiad. Oma olemuselt on see dendropark, kus kasvab väga erinevaid ja huvitavaid puid, lilli ja teisi taimi. Pargis asub mälestusmärk kirjaga Frederick Thomas Jamesile ja tema naisele Margaretale, kelle armastus ilu vastu on jäädvustatud siinses aias. Arvata võib, et nemad panidki aluse sellele pargile. –90 minutit sõitu Torontost ja me jõuame kohta, mida peetakse üheks maailma imeks, Niagara joale. Meie oleme joa Kanada poolel, tagaplaanil on aga näha Ameerika. Niagara, see on mühisev geoloogiline hiiglane. See on loodus oma kaunimail ja hävitavamail kujul. Niagara hingematel suursugusus tekitab aukartust ja loob müüte. Selle jõud õhutab leidlikkust ja ahvatleb tööstust. Aga inimmõistus ei suuda haarata selle pealpööritavaid mõõtmeid. Vett langeb siit üle 5,5 miljoni liitri sekundis. Poolitatuna Kitsesaarest uhub Niagara 2 riiki ning koondab ühte 3 juga. USA poolel on väike Pruudiloor ja Ameerika juga. Kanada poolel kuulus hobuseraud, mis on 6 jalgpalliplatsi suurune ja mida äristab poole kilomeetri ulatuses eluohtlikku langevat vett. Läbi oma ajaloo on Niagara juga nii kütkestanud kui kohutanud.
irokeesid uskusid, et Niagara on Hino, nende äikesejumala kodu. Euroopa missionärid nägid Niagarat esmakordselt 17. sajandi algul. Ühe preesti sõnul olnud juba vahutav keev ja hirmsam kui äike. Aga alles 19. sajandil pärast Napoleoni vennase Roomi pulmi sai Niagarast äsja abiellunute meelispaik. Tänapäeval on Niagara tohutu turismi sihtpunkt. Igal aastal püüab üle 10 miljoni külastaja oma julguse proovile panna. Niagara kivirahvude ohtlikkusest arusaamiseks tuleb meil vaadata Joa tormilisse minevikku. Pärast viimast jääaega sulasid suured jäämasid suureks järvistuks. Tekkis põhja poole suunduv uhtorg, Erie järvest Ontario järveni. Sellest kujuneski 56 kilomeetri pikkune Niagara jõgi. Oma teel jõudis jõgi kaljuservale, mida nimetatakse Niagara kaljudeks. Esimesed joad olidki tekkinud. Tänu võimsale erosioonile on see esialgu vaid 10-meetrine juga, ent 11 kilomeetrit tahapoole uuristanud. Üha kasvades ning vihvides ja lõigates end läbi kivi ja pinnase. Iga päev sööb Niagara iseennast, jõudes tagasi suurde järvistusse, kuhu ta ka lõpuks kaob, hääbudes iseenda hävitava jõu tõttu. $30 miljonit gallolit vett voolab joast alla 1 sekundis ja juga sööb iseennast 1 meeter aastas. Seepärast naljatataksegi koha peal, et kui tahate näha juga Kanadas, siis kiirustage, sest ta emigreerub Ameerikasse. Joaga on võimalik lähemalt tutvuda ka vee peal. Päevaga uduneitsi on võimalik sõita üsna veeseina lähedale. Kuigi müra kurdistab ja niiskus tungib läbi ka sinistest veekindlatest kaitsekeepidest ning läbi tiheda veeauru pole peaaegu midagi näha, on asi ettevõtmist väärt, milline kordumatu elamus. Ja palaval suvepäeval ka tasuta tuss pealekauba. Joa võimsust ja ülevust on kõige parem jälgida õhust, helikopterit. Kohalik turismifirma korraldab soovijatele pooletunniseid lende tasuta, kui võite ise arvata, millised on järjekorrad. Tasuta ikkagi. Sõites mööda jõekallast allavoolu jõuame väikelinna nimega Niagara on see leik, Niagara järve ääres. See linnake, mis on üle 200 aasta vana, asub Niagara jõe suudmes Ontario järve ääres. Jõe vastaskaldal on näha ameeriklaste kindlust, porti. Siin linnas asub ka Kanada esimene parlamendihoone. Mälestussammas esimeses ja teises maailmasõjas ning Korea sõjas langenud kanadalastele. Samuti korraldatakse siin igal aastal Bernard Shaw nimelisi teatrifestivale. Üldiselt mõnus ja rahulik kohake suvitamiseks ja puhkamiseks. Oleme saabunud Ontario provintsi suvitusrajooni, mille nimeks on Muskota. Siin asub ka paljude eestlaste, nende seas Peetrivenna Kaarli suvekodu. Kohe alustuseks sai tehtud üks uljas sõit järvel, mille nimeks Raven Lake, Kaarna järv.
koht asub Torontost põhja pool ning sõit siia kestis ligi 4 tundi. Teel olid ummikud, mida ma varem polnud enne näinud. My love for you and keeping it that way is my intention. As good as new and growing too. Yes, I think it's taking on a new dimension. It's as good as new. My love for you, just like it used to be and even better. Vahepeal tegime peatuse Kaljude juures, kus poisid pani proovile oma julgust. We were always meant to stay together. Feel like a creep, never felt so cheap. Never had a notion that my love could be so deep. How could I make such a dumb mistake? Now I know I'm not entitled to another break. But please, baby, I beg you to forgive, 'cause I found out that my life is here. Gotta have you near. Peale sellist bravuurset sõitu kaatriga Kaarnajärvel randasime Peetri venna Kaareli Suvira juures. Vennad pole tükk aega kokku saanud ja eks neil oli nüüd küllaga juttu rääkida. Samal ajal meiega oli siin suvitamas ka vennapoeg oma sõbraga. on hea, kui ei lase nagu täitsa tühjaks minna, siis on väheke raske seda mootorit käivitada uuesti. On uue päeva hommik. Ilm tõotab tulla ilus. Kohe peale hommikusööki panime paika oma päevaplaani. Esimene asi, ujumine. Me oleme siis Peetri venna suvilas. Paadi kõrval, mis hakkab täna hommikul peatselt Tõnut vedama järve peal. Tõnule paneme suusad alla. If you just press the red button, it'll stop. I think it's time to stop the camera. Ja peale suplust ning väikest puhkust võtsime ette matka läheduses oleva Koprajärve äärde. ja nad ehitavad jälle Loomad on siin teinud päris mehistööd. Ehitatud oli üsna pikk tamm, mis oli vee üles paisutanud. Kopra pesa ise aga asus keset järve juurdepääsmatus kohas. Tere! Mina olen Kobra onus. Onu. Mina kasutan Pepsodenti. Kasutage teie ka Pepsodenti või Colgate'i. Siis on teie hambad sama tugevad kui minu omad. Otsustasime teha tiiru ümber järve. Nägime ka kohta, kus Kaarli sõnul keegi oli kasvatanud kanepit. Mul aga kilekotid oli praegugi veel alles. Ja kuidas te lomate selle peale, härra Grünberg, näidake?
ma teen niisuguse sõlme ja lihtsalt see paneb posti otsa ja niimoodi siin. Jah. Ja nööri visake kõik vette. Olete valmis? Okei, 1 minut. Ja nüüd päevanael. Kihutamine järvel kaati järel kummirõngaga ja veesuuskadega. Eks iga lõbu saab kunagi otsa, nii ka meil. Oli aeg oma asjad kokku korjata ja Toronto poole tagasi sõitma hakata. Nägemist, Raven Lake.